Comunque io chiedo, saluto a tutti. Io se lo sapeva prima, mi faceva dare un po' di voce di Pippo, perché io voce era piccaredda. E allora, stu libru ci vulìa. Scusati, genti, siddu la me menti scriviri vosi chisti quattru canti. A la scola ci ivu picchì e nenti, pirchì nni la famiglia eramu tanti e pi un pezzu di pani ci purtari, pi forza appi a ghiri a travagliari. Ma chiddu chi vi staiu a prisintari è chistu libru fattu cu maestria. Quannu vi lu liggiti, amici cari, diciti: è un gioiellu, ci vulìa. A stu libru, ca la so storia m'incanta, ci fazzu di cori un mari d'elogi. Parti di lu 1940 e nni finisci finu a l'anni d'oggi. Ci sunnu pirsuni di chiddi eccillenti, militari, duttura, parrini, pueti e cantanti, nomi di morti e nomi di viventi ca portanu Ribera sempri avanti. Cumplimenti a l'organizzaturi, lu canuscemu, a Cucchiara Micheli, ca si scurdani travagliu e suduri, stu libru prestu acchiana nni li celi. Fazzu un appellu a l'amministratura ca stu paisi vonnu sullivari. Nun trascurati mai la cultura, ca senza d'idda nun putemu stari. Mittiti qualchi sordu di latata, iu vi pregu finu a quannu moru, stu libru fattu resta pi ricordu e pi Ribera è un gran tisoru.